Bueno, chicos, es lo que tienen que hacer. Si encuentran, no sé, un bicho helicóptero muerto, encontré uno. La gata lo cazó al aire allá, no sé dónde lo cazó. Y entonces lo dejó muerto. Y como no pica el bicho helicóptero, decidí agarrarlo. Ay, está muy... Ay, tengo miedo de agarrar este. Lo primero que vas a hacer, voy a agarrar una bolsa cualquiera. Yo tengo bolsas adentro, pero decidí agarrar esta. Yo les muestro. Lo que vamos a hacer es agarrar una sola bolsa. ¿Dónde es? Acá. Miren lo larga que es. Es larguísimo. Y acá se corta. Corta de acá. Y lo que vas a hacer es juntar unas flores. ¿Unas flores? Algunas flores. Una vez que juntaste, vas a tener que hacer esto. Vas a agarrar el bicho helicóptero. Solo se hace con bicho helicóptero. Y lo metes a la bolsa. Una vez que uno metes a la bolsa, tiene que estar en la bolsa el bicho helicóptero. Y lo que haces es ponerle agua. Le pones agua. Y listo. Bueno, es que le pones agua, tenés que mirar el bicho helicóptero. Que cómo está. Si el bicho helicóptero está flotando, es perfecto. Entonces, ahora dejas la bolsa con agua. Se parece como si fuera que está derramada el agua. Pero puede ser que gotee. Vas a agarrar ay, no me mueras. Hasta el fondo del mar. Y tienes que ver que el bicho está flotando el amor del bicho. Y que mire para acá. Y ahora estará a salvo. Una vez que ay, no te vayas, no. Y se fue el bicho helicóptero. Si se te volcó el agua no pasa nada, porque puedes hacer eso. Vas a agarrar un tupper y lo limpias todo, que quede bien limpito. Vas a agarrar una manguera y limpiarlo. Le queda bien limpio. Ahora lo llenas con agua. Lo llenas con agua, así se puede llevar. Una vez que se está bien llenado de agua, tiene que ser profundo, que sea el océano, pero algo así. Una vez que ya lo llenaste, lo dejas ahí. Juntas algunas flores, como, no sé, como estas, y las pones. De esta manera te vas a dar cuenta
a poner porque va a estar. Es como de decoración. ¿Entiendes? Y las pones todas en el carro. Y si te da vuelta no pasa nada. ¿Ves que hay muchos huevos? No, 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 no. Está lindo. No, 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 no lo hagas. ¡No! Te dije que no. Porque todo por eso te rompo la cabeza. También tenemos a la mitad de cabello. Y pones algunas hojas. Tiene que ser largas. Como estas. Tienes que sacarla de una planta. Agarra dos. Por lo menos dos. Y las pones ahí alrededor. Ahora vas a agarrar una bolsa nueva. De vuelta. Y le vas a poner el bicho ahí muerto. Y lo pones. Le pones un poquito de agua. Y lo tienes como ahí. Y ahora juntas unas plantas. De vuelta. Pero estoy juntando flores. No, porque ya como solo 3 o 4. Hay que poner. Porque si no tienes mala suerte. ¿Me entiendes? Ahora vamos a poner. Justo el bicho muerto. ¿Entiendes? No se ve nada. No se ve nada. Ahora lo que vas a hacer es poner agua. El hecho de que se tiene que notar que está. Porque si no, no. Ahora lo bajas. Una vez que ya está así, mira. Vas a agarrar la bolsa con agua. Voy a ir al tanque de acá. Y empezar a poner como si fuera una fuente. Ahí está. Y vas quitando agua. Y tiene que también salir el bicho de copa. Y si no sale, bueno, no sé qué pasará. ¡Sale! Lo agarras y lo pones en una hoja. Lo pones en una hoja y listo. Ahora es como tu representación de bicho helicóptero muerto. Acuérdate de que tiene que ser bien el agua. Y bueno, una vez que ya les hice la bolsa y listo, el bicho helicóptero ahora está bien bueno. Quiero que quedó, a ver, les voy a mostrar cómo lo agarro. Yo siempre lo agarro en la cola. Ay, es un alto miedo. ¡Ah! Quiero que exagere un poco igual. Ay, me da miedo. Listo, ahora sí. Al bicho helicóptero. Y se marchó. Ya su barco le llamó Libertad. Me recantaba. Espera unos minutos. Y listo, el bicho helicóptero está muerto. Le hice un taque y acá está el bicho helicóptero que cazó la Michi. ¿Está muerto? Y listo, eso es lo que hay que hacer con el bicho helicóptero. Chao.